Une ville construite en dessous des montagnes, Kalemi connaît des sérieux problèmes de salubrité, surtout pendant la saison pluvieuse. Plusieurs immondices s'accumulent dans des caniveaux, d'autres sont jetés volontairement par les habitants dépourvus d'essuvisme. Voilà ce qui ternit l'image du boulevard Lumumba qui longe toute la ville sur plus de 12 km. Cette question préoccupe au plus haut chef le maire adjoint de la ville de Kalemi, Safari Kanino Mati, qui fait le tour de la ville à chaque fin des pluies pour désengorger des caniveaux bouchés afin d'assurer la propriété de sa belle ville par l'entremise de la brigade d'assainissement de la mairie. Sur l'avenue industrielle, en face de l'entrée ex-bambinière non loin de l'université de Kalemi, le constat est amer. Des moustiquaires entières foncées dans des caniveaux, des déchets des ménages, on n'en dit pas. Mati Safari rebondit en pédagogue. Ville est tout chini à Bilima. Mabuchafu iko natoka yulu, iko nakuya, ina ikisha ikala fasi moya, mai inashindwa kupita. Yo tunakuya juu tutoshe, puke mai ianze kupita musoro. Uchafu ingine nafanana hapa ni mumanyumba ya batu. Nanjo mineza profite kusensibilize ba mama bo mai makartie yote kwa panyuma. Aiko makartie tu ya hapa mafasi yote ya mvile mzima ya Kalemi. Baache kwa natupa mabuchafu mumakanivo. Ile mabuchafu sapa kuko mabuchafu ya sombe. Mabuchafu ya sombe, mamiti banakata banatupa mumakanivo. Bajikaze basiko natupa bitu mumakanivo, bakwe natupa bitu mumashimu ya buchafu. Le développement de la ville, c'est d'abord le changement de mentalité de ses habitants. Face à ces principes, l'appel du maire adjoint interpelle tout bon citoyen soucieux du développement de sa ville.